Croeso i raglen baglo'r bydwreigaeth Ysgol Gwyddorau Iechyd yma ym Mhrifysgol Bangor. Y fenyw i ydy Lisa Ohan a dwi'n un o'r darlithwyr cysylltiol bydwreigaeth yma ar y rhaglen. A mae'n bleser gen I siarad efo chi heddiw. Mae yna lawer o resymau pam y byddwch yn dewis dod I astudio Mangor, nid yn unig y ffaith y byddwch yn cael eich amgylchynu gan ardaloedd o harddwch naturiol sy'n cynnig cyfleoedd ar gyfer bywyd a gweithgareddau awyr agored, ond hefyd mae gan y Brifysgol broffil o dysgu ac ymchwil cryf fel y dangosir gan rai o'r penawdau a welir yma. Bu I raglen baglo'r bydwreigaeth Bangor dderbyn safle cyntaf yn y Deyrnas Unedig ar gyfer astudio bydwreigaeth ac yn 2020 derbyniodd 100% o ran boddhad cyffredinol gan y myrfyrwyr ar gyfer yr rhaglen bydwreigaeth. Mae'r rhaglen yn cael ei ariannu gan Bwrsariaeth Gwasanaeth Iechyd Cenedlaethol sy'n talu'r holl ffïoedd dysgu a chymorth grant tuag at gostau byw sydd ar gael I fyfyrwyr o bob rhan o'r Deyrnas Unedig. A mae ein cwrs bydwreigaeth wedi ei chredu gan fenter cyfeillgar bybanod UNICEF y Deyrnas Unedig. A hefyd wedi I chi gwblhau y cwrs mi fyddwch chi'n cael eich cyfrestru fel bydwraig ar gofrestr Cyngor Nyrsio a Bydwreigaeth y Deyrnas Unedig. Ar y dudalen nesaf, dych chi'n gweld tri llun hyfryd a da ni'n dangos tri llun o enedigaethau gwahanol. Rhai sydd wedi digwydd mewn dŵr, un genedigaeth seseraidd, ac un genedigaeth amwys ar dir. Ond be ydych chi hefyd yn sylwi ydy fod ni ddim wedi cynnwys llun o fydwraig a mae hyn wedi cael ei wneud ar bwrpas oherwydd dylem ni o hyd fod yn canolbwyntio bob amser ar y fenyw sydd yn rhoi genedigaeth. I'r rhan fwyaf y ferched yn y Deyrnas Unedig, mae bydwraig yn rhan ganolog sydd wedi bod yn darparu gofal iddi rhywbryd. A mae hyn angen bod yn ofal diogel, yn ofal effeithiol, yn ofal sydd yn parchu ac yn ofal sydd yn garedig. A dyma'r hyn da ni'n bwriadu ei feithrin a'i ddatblygu yn ein myfyrwyr wrth iddynt fynd drwy ein rhaglen. A hynny ydy I sicrhau y profiad geni I bob menyw. O ran gyfynion academaidd, da ni wedi rhestru gyfynion academaidd ar gyfer cael mynediad i'r cwrs. A cyn I chi gael eich derbyn ar y cwrs, mi yda ni angen I chi gwblhau gwiriad DBS ac adolygiad iechyd galwedigaethol. Gall peidio gwblhau gwiriad DBS a'r adolygiad iechyd galwedigaethol olygu bod echnig yn cael ei dynnu nôl. Felly mae hyn yn rhan bwysig o'r gyfynion mynediad. A'ch cyfrifoldeb chi fel ymgeiswyr hefyd ydy darparu'r ffi ar gyfer yr DBS ar adeg y cais. O ran y broses cyfweld, mi rydyn ni yn eich cyfweld chi a fel rhan o'r cyfweliad mae 'na elfen gwaith grŵp. Mi rydyn ni hefyd yn gofyn I chi gwblhau prawf rhifedd a llythrennedd a hefyd mae 'na elfen o waith unigol yn rhan o'r broses cyfweld. O ran y model addysgu y cwrs, mae rhan o'ch cwrs chi yn edrych ar yr ochr theori o addysgu
i fod yn fydwraig, a mae'r rhan arall yn golygu elfen o weithio yn glinigol gyda bydwraig cofrestredig. Fel ydych chi'n gweld o'r map, mi rydyn ni yn gweithio ar draws yn Gogledd Cymru, a mi ydyn ni yn cynnig i chi ymgymryd ar rhan clinigol yn Ysbyty Maelor yn Wrecsam, Ysbyty Glenclwyd yn Bodlwyddan, Sir Ddinbych, ac yn Ysbyty Gwynedd yn Bangor, Gwynedd. Mi rydyn ni hefyd yn cael ein cefnogi gan Coleg Cenedlaethol Cymraeg i ddarparu addysg a cynnig i fyfyrwyr ymgymryd â'i hasesiadau trwy gyfrwng Gymraeg. A mi rydyn ni hefyd yn ceisio cynyddu ddarpariaeth Gymraeg ar gyfer y cwrs. Yn y dudalen nesaf, dyn ni wedi cynnig rhai o'r asesiadau ar pynciau dyn ni'n astudio yn y flwyddyn gyntaf fel rhan o'r cwrs. Yn ganolog i'ch astudiaethau yn y flwyddyn gyntaf, dyn ni yn edrych ar ôl y fydwraig wrth gefnogi a optimeiddio prosesau geni ffisiolegol. Dyn ni hefyd yn edrych ar astudio anatomeg a ffisioleg ac addasiadau i systemau mamau a'r ffitws. Fel rhan o'ch addysg flwyddyn gyntaf, mi fyddwch chi'n ymgymryd â sgiliau, teimlo'r abdomen a chlusfeinio calon y ffetws, ynghyd â sgiliau fenedylliad, sef cymryd sampl gwaed, pigiadau mewngyhyrol, a sgrinio smotyn gwaed baban newydd anedig. Ac yn yr elfen, yn rhan o'r elfen glinigol, mi fyddwch chi'n cael eich lleoli mewn canolfannau yn yr ysbytai neu mewn tîm cymunedol. Ac mi fyddwch chi'n darparu gofal cyn-enedigol, ôl-enedigol yn ogystal ag arsylwi a chynorthwyo prosesau llafur a geni. Elfen bwysig arall o'r cwrs hefyd yn y flwyddyn gyntaf ydych bod chi'n cael eich cyflwyno i fwydo baban, sydd yn rhan o achrediad UNICEF y Deyrnas Unedig. Yn y dudalen nesaf, da ni wedi cynnig cyflwyno manylion ynghyd â cyllid sydd ar gael i chi fel myfyrwyr, ac ar waelod y dudalen, da ni wedi eich cyfeirio chi at gyfeiriad gwefan lle fedrwch chi edrych yn fanylach ar y cyllid. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando, a dwi'n gobeithio bod hwnnw wedi rhoi sampl ac wedi'ch cyflwyno chi i raglen bydwreigiaeth yma ym Mhrifysgol Bangor. Diolch yn fawr iawn.